Balauak sungai dia. Sangenek songkok siko dah. Mano-mano eh. Informasi dak valid dah. Untuak cogok sini tu nah. Iyo kan, kurang cayo namo lahuik. Kok banyak eh pitih ajo nosik nyo elok. Kok ka jadi bos je ni. Hoi. Lewat sobok eh. Jadi pucuak dicinto, Bal. Apo jadi? Lah, dah tu, jai lah dia. Tahu dia. Iyo, ado macam itu. Alih, Honda tu, Honda tu. Lai. Apo kaba dah? Oh no! Apolah ka carito ka, hui? Apo kaba? Bes, sangat je lu batanyo ka batanyo, Bak ni. Aduh, saya nak jauah mah dah. Iyo, kalau lopeh lah bolak mah. Lah sama aja. Iyo. Sama aja, apo ni? Tapi mana orang? Ya lah, di bos ni. Banyak tirai je orang tu nah. Ah, tu. Tu nah. Dia kunci kojo nah, weh. Tak ado. Iyo, iyo, lah, pos yo den dek bakaliliang di kampuang tu, dak ado dapek kojo itu, basobok doang di kodai. Ado si Lahuik namo e je. Lahuik muer. Banyak tin aja. Kojo dak ado kecek dah. Ya, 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 ya. Apo? Kojo. Assalamualaikum, Minang, ah. Oh, no. Tak salah je tu. Manjek, manjek. Yo, onda-onda. Kita ni. Kita ni tu yo, lobek ni. Bapo gaji, Minang? Eh, gaji, beko dia deh. Gaji tonang lah. Adeh. Nah, tu ka kano lah. Ambiak pinang. Ambiak pinang. Ya. Tak ambiak orang tu. Ini kau nang ah? Iyo, nak umur bajinjing tandang ni, dia bang. Iyo, nang tu. Tu. Rokok dak ado dah. Tanyo ka nyo lah. Bos. Apo, baliak limo, olum lah dah. Dah lah, bos, dah lah, bos dah ni, ya. Oh, iyo. Ya, dah lah, lah, tak kerja. Tapi ka Minang, di. Bayar, cik, dah. Cik, nak, ha? Tidak. Tidak. Pitih. Olum pui lah ambiak. Ha, ha. Untuak ko. Olum pui ko juo lah ambiak pitih. Tadi ko juo, kalau den, ah. Kalau ambiak pinang tu, ah. Weh, lah batu kata. Ado nan jek, kalau cabiak urang ko, ah. Pinang tu, ah. Pinang tu dulu, dah. Yo. Lah banyak, banyak, banyak. Ah, itu. Dua lah. Alah, cayo lah. Masalahnya tiga lah. Ya. Banyak. Ya. Paham tu, lah? Jadi, situ lah togak. Ndak apa. Situ lah togak, kan, di ko lai. Kok banyak pitih ko, ah? Eh, yo. Eh, bajolek lo. Jolek ko pitih je. Yo. Ah, ko 3.000 lah. Ya. Eh, itu merah. 3.000 lah. Habis lah, kok datang, eh? Ya. Eh, dak kau. Dak sadang, eh? Ado ko ambiak lah ko. Banyak ko, Dan. Deh. Nah. Makasih, Bos. Capek namo? Deh. Ah, takana dah. Lah, no tu, nah. Tapi senan tadi terminal. Dah lah, Pak, itu pun. Ya, tiup pun, eh. Kenapa? Deh. Wah. Kojo tu, tu, bos. Alun bakojo dah. Itu lagi. Itu merah, cik. Koyo di. Candu lapeh badan barubek. Karajo dak ado, pitih dapek. Bukan tiarek den bana ko. Jadi dari dulu sampai kini tanianyo je duit lai. Berarti saboleh duo oleh jo den. Pong. Eh, apo, Mapi? Ah, ni ketek mamba jo deh. Apo kau duga? Apo kau jual lah, uang, eh? Kau jual uang gua? Iyo. Jadi deh, iyo bakojo ni. Apo deh? Eh, kau bapo je? Mau masuk ni jalur, ah. Bagi ya. Dak pitih je. Ya, pitih gua kan pitih gua deh, tapi utang deh. Duit uang punyo bola ko. Aku lemak jo gua. Di den gua. Aku duduak dulu. Eh, duduaklah ni. Boleh. Deh, Yen. Ha. Nengah kayo gini. Oh, no. Eh, eh. Nah. Yo, basowan. Ya. Deh, Yen lah kayo kan tu dah, pitih dia lah banyak. Mancari kawan deh ko. Ya, ya, ya. Maambiak pinang ko jualnyo. Dak mambao reko dah. Ya, iko dah. Ayo lah, yang jual dah. Ih, dak ado lobeh zaman kini ka, Pong, ah. Ya, ya. Dunia ko kejam, Yang. Moto tu kejam. Ya, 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 ya. Kalau dak pandai kito memang, ah, sansai. Ya. Ya, ya. Kalau nak pilih-pilih, ko jual aku ambak minyak pinang. Ah, pilih lah minyak pinang jawab ko, ah. Pitih kontan, merah hati ko, ah. Ha, rati ah. Ko banyak ko soal lai di lua ni. Saketek lah ko ni. Banyak ni. Namulah. Pitih mah jo awak, dak ado. Aduh, dak ado kuahnya. Pitih. Anu dah, kau dah. Anu nah, pulak nah. Nah. Tinggal lah ko. Tinggal ko dulu. Anu? Eh, ko. Rancak ko, Jul. Woi. Bosan ko ndak ka bayi beko dah mah. Ini limo pitih mambawa je. Otak lah, beko limo dari situ limo lah ko. Ah, lah. Apo duo je? Otak. Yang pikir mano duit ko lai? Anak ka minantu je nak ka. Jalannyo agak jauah ni, Pong. Lagi ko. Ini limo dah. Wah, ampun. Lai, betul lai. Iyo. Masalah. Mamba, pulang dia, wak arian ni pandai-pandai tu. Yo. Eh, eh, tu, tu, tu. Tu ado kawan itu, kalau boleh. Dia ado dah. Tu ado pula ado uang tu, eh. Ah. Kota tu betul tu. Minta cilok-cilok tanya. Iyo, tu ah. Ko Pong ah. Ko kawan ko ah, yo batua-batua apo mah. Ko ado bantu dari tadi ko. Itu. Yo. Iyo. Ka rimbo babungo inai ni, ah. Ah, iyo tu, ah. Ka sawah babungo lado. Ah, tu, ah. Apo dapek? Iyo. Nyantua lu lah, lah, lah. Ado kan tu? Eh. Iko tibo. Eh, ko santai kan nyebut kawan awak, kojo tan. Kojo sanang. Awak kan harian itu di dah. Basek di harian itu ni je. Alah tu nak kojo je. Nyusul ni mesti banyak. Kawan aku. Ko kawan Pong ah? Iyo. Bawa sekali. Oh, dulu, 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 kak, kak, dulu. Eh, kok sadang tabedo bona lah. Ah, tinggal lah aku lu. Gini ko, ha. Tinggal lu. Bahaya, awak. Copek lah. Bawa, bawa kawan tu kali. Lah, lah, sado lah kali, sado lah kali. Lah, kok panik ko mah. Ko kawan, ah, kawan lamo ko mah. Eh. Lamo ya? Bos ko. Kawan apo? Nyo ngecek lawan-lawan kojo. Salam dulu. Lah, pen tadu tu lah. Pen tadu lah, nak, mantap, nak. Pen tadu. Cik. Ko, ah, boleh tadu siko, ah. Ko. Juntai-juntai. Sambil juntai-juntai, ya? Iyo, sambil makan angin lah, muai. Iyo. Ah, duduak sana, duduak. Kan ngamuang, ah, makan angin ngamuang, ah, Mak. Iyo. Lah lamo kojo, kojo ladu wang ko. Eh, awak punyo ko mah, Pak, ko. Oh, no. Cuma lahan itu, bako tibo ado basewa, bagi hasil. Eh. Daripado dak apo kan. Iyo, iyo. Aku dak sopan kawan. Angko kojo ya. Eh, kojo. Ado kojo nan rancak, asie kojo iko ka iko. Lado. Lado nan kayo lado, tapi lah nyok ji lado nan, ado piti lado dah. Nyok ji bali oto. Ado kawan bapiti lado tu mali oto kawan. Iyo, dah. Naiak ojek. Nyok ji, tu piti lado dah. Cuman nan kayo dak ado, eh, dah. Dak ado nan kayo. Pakai keboji je. Piti lado urang naiak ojek dek eh. Oh, piti lado, ha, okok dak taboli dek eh. Ah, cocok lah. Wah, ado pantun tak lamo, ado pantun lah. Okok kau mantu. Nah, cak mak turik tu cak nah. Ah, sana lah, mak lalu. Apo ka di Kalau di daen. Ya. Nah, apa citong, Pong, Pong? Ya. Ado okok dek, Pong. Ya, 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 ya. Nah, tu ado okok tu. Ko yo dak dek, Pong, eh. Kalau basi lado dek, Pong, eh. Lah basi lado su, ah. Pong, jadi dia Pong, basi-basi. Pong cari itu banyak ni, ni, untuk. Kok sama? Eh, okok. Ya. Oh, itu kok ada. Itu kok, eh, sudah. Awak dah gabus dah, kok itu, ah. Sini ada gabus, ada gabus dah. Oh, nambah bungkuih tu. Yo, nambah koyak-koyak. Nambah koyak-koyak. Nan okok nambah bodong tu, nan kuniang tu. Iyo, pokok angko duo ke tigo ke ampek ke ampek anak bek nah, tak apo-apo mokok bek dah. Eh, dah, kau minum kan? Kau dak panen. Bok, dek. Kan sabuik dia, dak ado kayu, tidak ado lah, Bang. Nanyo ji sa dah, duduak lah, nyak lo kau dah buang kau jo kau. Iyo. Duduak dia. Kawan tibo. Ah, dak, dak. Tibo. Ah, dak, dak. Ko lah sio-sio ko juo lebat. Ah, apo dak, ka masuak rumah sakik ko juo ko, eh. Kalau di den, kalau ngajo aman, eh. Apo jo ni, Bos? Kalau di den, kojo nyo pinang jo nyo. Pitih ado. Buah jo lah jo nyo. Dak bapane dak? Dak bapane dah. Mayo agak tinggi. Kok, kok, kok. Ah, oke, oke, oke. Kok dah. Eh, nah. Mokok, mokok, mokok jo maleh. Ya. Eh, mokok ancang. Tu, eh. Eh, yo nak. Ya, kok beda di kobo ko mah? Kobo lopen. Gopu, eh? Ya. Okok lopen. Kui. Ado ganti den kuah. Kecang lah bantu mah. Ha. Yo, pasti jo okok. Iyo. Konyang. Kok dia konyang? Konyang deh. Bok, bok lah dan, eh, sudah. Weh, kalau dia yen pun topik lai pokoknya, ha. Nah, nah. Ha. Yo. Iko ko yang mansisuak ko mah. Alun ado nan antan masuk ko, ko mah. Masuk kau ni. Lah sonang ni, Pong. Eh, Pong lah, tak ada sonang. Ada mandi aku. Taek sonang, eh. Kau ni, kau ni, ni buat kau jual kan? Apo usaho, eh? Eh, banyak ni tadi ni. Wah, aku ada ulang jalan kecil sombong dah. Soleh, soleh dah. Iyo, tantu. Sakik balon dia mampu ambil tiga, tu angko dam, iyo, dan lah dermawan lah udah gini tu, eh. Bawang lah taniayo, taniayo tu, ah. Terus bojo nah. Iya, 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 iya. Eh, kalau itu, kau lah kojo lah lu. Eh. Apa? Paling tidak lah, bos, pok lah kopi lah kamari tadi tu. Kopi buat kau ado barang. Kotak kosong ya, buat apo ya? Eh, nyo buat makan kan luar ko ni. Lu kau dah nasi makan ko? Ah, tidak di rumah. Ya, ampera. Ampera. Oh. Apo kau dak lo, Kopi lawi. Dah. Lomak aku tu, deh. Makan tu. Sio-sio, deh. Leh, apo yo, leh, leh, paham yo, kojo je, tenang. Itu yo, leh, paham, ah. Yo. Tapi bak pola, ko yo, dek, lado surang tabedo gini, tentu yo, nah, bisuak lah, dan tu ko, so, bos kau, rumah bos kau. Nah, gini lah, bos, duit ada. Ah, jo, gini. Depong bisuak. Gini je. Apo leh? Cocui. Agiah cocui deh. Ayo, mau kau minta cocui nak ambiak tu. Ah, ini cocui apo ni? Tu yo nak apo lah kan? Buat esok lepai. Apo tadi? Yo, tadi ya. Nak kena teto nokok sudah. Eh, nyo mokok ikan ku. Ni. Tunggu lah, bogil ni. Ya. Dak tu ni, urang buto, urang pokak lah, nan pandai baladang ni dah. Eh, itu, itu. Untiak banyak lo. Udah, total lah tu ni. Lah. payah ka urang pokak eh. Awak mangecek maimbau dak nyo dongan eh. Yung. Oh, Yung. Payah lah ka urang pokak, Yung. Apo lai? Tu, lado tu ka dibarasiahan. Asie dia salung-salung lah. Apa? Lado. Pokak ah. Sinyak talingo lu. Talingo mai lu, talingo. Sinyak. Eh, mano yo? Ado dia. Misi lado tu, mano lado? Oh, lado. Yo, jangan lado lah. Hoi. Geng. Geng, oh, wong, oh. Iko reman yo, apo? Mato caliak nah. Ladang sudah ni. Mano, Rey? Aduh, kalau pempek pinang. Aduh, duduk, lu, duduk kami pinang lah, lu ni, lah. Duduk, duduk, duduk. Minum, minum, minum. Ah, kopi tu. Ado kopi dah? Ayo, atau mau kopi, Yong. Kau pokak payah. Pokak je lah. Pokak je. Dah ubek talingo lah. Anu, ubek masih angin. Sampai tobuak. Dah, dah, dah. Yong. Agi kawan ayu, Yong. Eh, Yong. Ambil kawan lah, leh. Siko lomak otak pun, eh. Nak, Bang? Wah, ni. Benuang tadi, jebol je duduk di pematang. Anu tak nak. Tuh. Apa? Wah, ni. Ado pokok di, Yong. Kau dah rondap dia, kau dah ancoli atau gimana? Wah. Ini kau. Eh, kau. Ayo, nanti. Mato nak dong, ayo lomak buat lah, cuba kan. Apa, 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 ambil aku je. Ang, baik, Bang. Kau tangkek kata liang. Lemak ko, Yong. Ko, kawan ni. Biko, biko, ya. Ko, biko, biko, Cang. Namo siapo? Oi, Pong. Pong ko. Pong lah. Amat lupo ni, ayo ni kau kini Pong namo ni. Kau nak kalupo dah, ampok mano? Basuo-suoan. Eh, biaso kalau urang nan ndak joliak tu, mato hati torang tu. Iyo. Ah, bosan ni. Nak tolong, eh? Dah, dah, puak dah ni. Iyo, puak. Nak kan konco tu. Dah. Mak, pos dong, ayo, le, le, taso basi baladang, eh. Itu kami buat yang baru gitu loh. Dak ladang le, le basi, salamo ka dalam ladang le dapek pitih. Udah, Bang, Bang tu lewat pulang. Kok mak? Payah icik tu deh. Ni bak apo awak kota iko, nak kena apo ni deh? Iyo nak mota yo dinyo je le, ado sabuik pokak. Yo, butuh kota ni. Badok, badok ken. Apo yo? Dak. Eh, nek si. Ongak je. Hah? Ongak je. Tak ado manyambung, cok lah, cak lolok le, Pong. Lamo lah, bapu ni. Alah, alah, bantu dulu tu, no, no. Tidur kau dak? Tidur kau. Piyo deh, ko dah lolok ni. Nan piti Pong lah, aman lah kau. Masuk dah masuk, piti ya lagi kau, aman. Hah. Lah jam 4.30 iyo. Oleh Mak Pik ni tibo-tibo le dah. Jadi nyo ambiak pinang iyo. Ah, iyo pacoliak kayaknyo dak umur dek ko dia mah. Lah malam aia mah. Caliak kolam aia dia. Nampak lah maliak dia. Ha, Epong ni dak ado mambah ko lai dah. Siko mambah suni, ko banyak lah mambah nyo. Ah, labiah ka mano pun, eh? Ayolah nyo kicu urang di uang ko. Bantuak gorok mo coliak lai nyak ni. Ah, Tan lai bakojo yo, Tan ah. Ah, tanyolah ka nyo lu ni. Ntuak! Ngapo tu? Lah sonjo iyo, apo lah liak lai? Ko kawa, rencana ka baliak mah, bos, tu, nak apo lu, ah. Ah, bitu. Den ka batanyo urang mah. Tadi ado Mak Pik di mah. Den suruah ambiak pinang. Oh, kawan si Epong. Ah, iyo tu ah. Oh, lai ado kamari lalu. Ah, tapi Epong lah ado mambah tu lai nah. Oh, Epong tu tadi, kenalan kawan tu. Keceknyo bos inyo je. Den suruah maambiak pinang tadi. Ko lah jam 4.30 yo. Ulih baliak leh. Ado mota dari kami siko tadi nah. Tadi? Yo. Pai kano eh? Ayolah, den coliak kan lu deh. Bos, bos, bos. Ah, apo yo lai? Ah, joko bos aku lah, koyang bola je bos lah tu nah. Ah, mintak aku mah ko, beko den pai cari Mak Pik dulu. Iyolah. Beko tu ko aku mah ko. Baliak lai lah sonjo yo. Iyo, bos. Yo, baliak lai. Yo. Lah, den pai coliak lu deh. Iyo, bos. Yo, deh. Ah, pinang ko nan ndak nyo ambiak dek dia. Lah bi masak pinang ah. Iko jo malak aia lah lolok siko ah. Mano ka ado eh ambiak pinang eh lai. Oi, lolok eh siko. Bos, bos. Ambiak pinang, ah, siko Epong ah. Siapo, Bapik? Eh, Bapik, siapo dah? Siapo dah? Nan tibo nan lapi-lapi pondok. Apo dak jadi, Pang, mambari? Pondok dah yo lapi. Yo. Bos dah elok ko gue. Eh, ni cubo dah pai. Pitih tu lah Mak Pik ambiak ni. Dak di Mak Pik ambiak pinang lah. Eh. Mak Pik otak ni nah. Pitih lah, Mi. Dia nak, sono. Aja ni lah. Cucau lah. Apo ni? Nanti ni liak. Apo tu, Bos? Pitih ni liak. Eh, den, dek. Mak Pik. Lai lah, Bos. Lai, eh.